Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni pen special deuh ni, i man ciang nek khawm ne pan dih ni aw. Amen. Lungdam ei le, na tu kik vo le. Sia Tuang ne om lo ai te na tu phei le hoih dih vo. Sia Sian Pu nang na tu ve le maw taw. I lawmte tawh ka kio vo leh na lamdang tampi tak om e, na sep uh maw taw. Don zong mission a dingin ah a kitangsam laite hong bawlsak nung cin maw taw. Missionary a kitangsam lai i cih tak ciangin ah pastorte zat ding Pasian kammalte bangte hiam, upate zat ding bangte hiam cihte maw taw. En khat veve nau a ap khawng a Lai Siangtho simin ka Pasian, ka Pasian bang dingin taisan hiam cih khawng sip, i sim liang loh nading cih dan maw. A tih ciah lianin hong bawlsak ning, hong bawlsak ning hi kei zaw, om in ah hong pia ning ci-in ah, India te ding bang Hindi om hiam ka cih leh Hindi om ci maw. A Hindi lai leisang pia poh leteh, address pia leteh na khak nung ci. Amen. Topa'n thupha piaksak ta hen. Thank you, David and Alan. And we would like to see again, I don't know what, when, maybe a couple months, we might want to see you again in here so that we can, you know, have a meeting. And we didn't know the one that you bring up the card we call flyer. We just threw away, I think, because we thought that was the previous church owned that one. So we rid of everything, old stuff. We just get new one. That's what happened. Sorry. In a vante paihsak kha mai ve maw. A lui hi ci a lawn mang kha hi ve. Na hoih mahmah uh a sungah maw. Khangnote a ding maw hoih mahmah ka et kikkik le. Na hoih peuhmah hi ve. Ei laiba zong kibawl zo nai lo maw. Ei laiba bawl ding ci a ngaihsun kai ve, hoih sa lua kai cia maw. In Pasian in a thupha piaksak in ah na tampi sep dan ding hong kuppihpih uh takteh lamdang e. Hotel ka sep lai zawh a Lai Siangtho Gideon pen hi NIV version dan hi tuak ai ve maw. Hoih lele, hoih lele. Amen. Na sim vo, na tuahtuah na uh. Amen. Manglai siam dih uh ci. Ina ko khualkhual tawh zing ciang nitak, zing ciang na lamdang piang dih ven maw, na i thei a. Ni awkin valh ding. Mawk ai ve, minute 2 minute 3 sung mu ding hi ve. Ei Oklahoma State te bang pen Texas tawh kinai cia, Texas a phiatsuk ai cia maw. Ni awkin a valh a phiatsuk pen a lamdang mahmah, tutung pen bangzah dong lamdang hiam cih leh Nineveh khua pen sagih phiat ai ve. Maw, USA Nineveh khua pen giat om ci. Sagih phiatsuk in ah tua lakah Salem a kici, ngeinte cian hi ve maw, Kawlpau in ah. Daihna khua pen sagih mah phiat. Tua ciangin ah khat phiat lai pen bang hiam cih leh Noah khua khat phiat ci ciat ei. Tua hi ciangin hih pen ngaihsut kik leng Topa in ah i mawhna pan kisik kik ding a deih Pasian ahi ve. Na kisik kik nak uh leh ken nopna hong pia thei ing a ci mawk ahi ve. Halleluiah. Nineveh khua bek a phiat hi lo aw, Salem khua zong a phiat ahi ve. Nopna daihna khua zong a phiat ahi ve. Tua ahih manin Topa in na lamdang sem ding hi. Na lamdang a pian ni a ko khual va zin ning ko ciang na lamdang piang ding hi. Halleluiah. Amen. Tu kha a dingin ah Topa kiangah thulu ka nget tak ciangin Topa in ah a new beginning. New beginning cih khat hong pia den kei in ah kipat thak ding. Kithak suah ding cih khat Topa in hong pia in ah, a lamdang dan zan ni in ah Lai Siangtho pawlkhat in ah om in ah Lai Siangtho pawlkhat sim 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 in, a hiang tuni pen i hun tampi om lo hi takteh tawmkhat hong gen ning in ah, Lai Siangtho ka sim sim khit takteh zan ka ihmut a zingsang ka khanlawh teh cikmah hun in ka mang mat ngei lo khat mang man kai ve. Dawimangpa kiang pan pai tam maw ci khuk din in a hawlkhiakhia kai ve. A hiang ka hawlkhiat khit takteh, ka ngaihsut kik takteh ka lungsim khat hong nuam kik e, tua pen mang bang hi zen hiam cih leh, kei pen mun khat a pai in ah, khualzin in ah, bang tuak ka hiam thei lo in ah, Kawlte pau leh a teih mih, a beisa khempeuh mangngilh hi mawk kai ve. Ka zi bang na kap kei, kei thei nawn lo ding ci a, a hiang ka zi thei kai ve. Nang ka zi lo ni a ci thei. A tei mi kai ve. A lamdan dan maw ka mang a. Tua ciangah mite ka muh khat le nih mu kai ve ka mang sungah. Nidangin kei a koici dan ka hia le ci dong e ken. Nidanga ka dan teng thei nawn lo ka mang a. Ka khanlawh ciang, zingsang ka khanlawh ciangah khukdin in Topa, hih mang bang hiam, hoihsak kei lua ing Topa, Jesu min tawh ka hemkhia hi ci hemkhia kei. A hiang thu ka nget khit takteh Topa in a thak kipan ding hi teng ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho thum hong sim masa ning in ah, tua ciangin ah tawmcik khat hong gen ning in, nekkhawm lut ni. Topa in na lamdang a thak tawh hong tonpih ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih ciangin Khazih sungah a om mi in mi thak a suak hi. A lui nate kikhelin a thak a piang zo hi. Khatvei lai, Khazih sungah a om mi in mi thak a suak hi. A lui nate kikhelin a thak a piang zo hi. Amen. Tua lian na hi kha ngelngel ding ka mang a. Ka thawh ciangah ka lungnuam lo ciangah ka thunget ma a Cingboih kiangah phone in ah, na ihmu thei a, ihmu thei mah ing. Ka mang sia peuhmah ve aw ci mawk kai ve. Na dong leuteh. Zing tung tua ka mang sia peuhmah ve aw. Mangsia khawng zong a siat le a pha nangawn zong a thei lote hi hang. A hoih lam ding nangawn pia a sia lam ding a kaite hi hang. Topan a hoih hong pia na hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Nidangin tanglai-in a beisa nuntaknate mangngilh zah dong dingin Topan thupha hong pia ding hi. Halleluiah. A beisa na haksatna khempeuh, nuamsa na cih khempeuhte zong a mangngilh zah dong ding a Topan na thak tawh hong tonpih ding ahi ve. Nuntakna thak tawh hong paipih ngiat ding ahi ve. Tua ciangin a sim lai ni, Luka a lian 5 neu 37. Luka a lian 5 neu 37. Kuamah in savun um lui sungah lenggahzu a thak thun ngei lo hi. Thun zenzen leh lenggahzu thak in a savun um phukham ding a, a lenggahzu bua-in a savun um zong kisia ding hi. A lui sungah, savun um lui sungah lenggahzu lui hi loin a thak na thun leh kithun thei lo hi. Tua a thak in a lenggahzu koihna a um lui pen puakkhamsak kitamsak ding ahih manin, lenggahzu la bua ding, a um la kisia ding ahih manin na ngah ding bangmah om lo hi, a ci hi Topan. Tua ahih manin lenggahzu a thak ahih leh tua a thak pen a um thak sung mah sung ding ci mawk hi. Tunin a gennopna Topan hih pen bang hiam cih leh, Jesu Honpa Gumpa sang khin ing ci a, a thak nuntakna piangthak ing i cih leh i nuntakna pen a um lui ahi nawn loh ding thupi hi. A bung luipi ahi nawn loh ding thupi a, a bung thak tawh i nuntak ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua a thak a om tak ciang bekin Topa in tua a thak wine, a thak lenggahzu hong thun pai. Cihnopna, nuntak khuasak nading a thak Topan hong pia nuam hi. A lui vive i hih manin Topan hong sung thei lo hi. Topa hong hopihna pen a thak nuntakna deih hi Topan. Kisiansuah ding hi hang. Halleluiah. A thumna Lai Siangtho hong sim ning. Siampi Laibu a lian 26. Siampi Laibu a lian 26, a neu 10. Siampi Laibu a lian 26, a neu 10. Note in sauveipi a kikhawl na an luite ne-in a thak koih nadingin a lui hahsiang masa ding, na hahsiang masa ding uh hi, ci mawk hi. I vekpi in simkhawm ni, om e, hih tengah. Sim dih vo. Note in sauveipi a kikhol an luite ne-in a thak koih nadingin a lui hahsiang masa ding uh hi. A lui na hahsiang masa ding uh hi, ci mawk hi. Tua hileh nam sagih gen ni ei. Khatna ah ngaihsutna lui hahsiang ding hi hang. A khangto thei lo ngaihsutna lui hahsiang ding hi hang. Nang le nang na kici inla, a khangto thei lo ngaihsutna lui aw, paikhia in deih nawn keng, bangmah na ngaihsutsut hang bangmah piang kei na kici vo. Idea nei ing i cih pongmawk hang kikhangto lo ve maw. Tua hi ciah tua idea teng lakhia photphot dih ve. Halleluiah. I idea neihte i khanto lopi e. Lakhia photphot dih a. Halleluiah. Idea hoih ngen dih ang Topa kiangah. A ngen ning zong hi nawn kei, Topa nong poi nuam hi ta hi tun. Amen. Tua ahih manin tu kha pen Topa idea thak tawh hong paipih dih ahi ve. Na innkuan sung koici nuntak ding, mailamah bang sem ding cih pen Topa idea thak tawh hong paipih ding hi. Tukumin na lamdang piang ding a, tu khan idea thak tawh kipan dih ta hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua idea thak pen i neih theih nadingin ah idea lui khempeuh lakhia ding hang a, Topa na idea hong guan in ci dih hang. Amen. Amen. Tua pen Topan ama ngaihsutna idea thak hong guat theih nadingin ah Topa adingin bang sem ding ka hiam? Topa adingin bang hih ding ka hiam cih ngaihsutna sun tawh zan tawh nei lecin Topa na khantoh nading idea hong pia ding hi. Halleluiah. Ei bel khangto nuamin ei idea i khuak neu mahmah hi ven. Van le lei a kampau tawh a piangsakpa, ni le kha aksite a kampau tawh a piangsakpan idea hong pia mawk leh khapi tung kahte eng lo dih hang. Aksi tung kahte eng lo dih hang. Ei a kheng dingte hi hang. Amen. Tua ahih manin ei adingin ah lungneu nading peuhmah om lo a, Topa idea tawh nungta, tu kha in a thakin kalsuan thak dih hang. A nihna ah ngimna. I ngimna luite phiat ni ei. Ka tua cih le tua cih ding cihte phiat ta dih hang. Amen. Amen. Na ngimna lui khempeuh phiat o. Kong cihte mu lel ding hi uh teh, mu lel ding hi uh teh. Oh, tua ngim mah veng cih om ding ahi. Tua cih leng tua cih ding, tun tua cih ding. Ngimna lui khempeuh phiat dih hang. Topa kiangah, Topa ading bangci sep leng Topa minthang ding hiam, ngimna nei in. Topa nang ading ngimna hoih hong pia ding a, na innkuan pen tukumin palh bangin Topa na lamdang semin hong palhsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka nung hong zui vo. Ka ngimna luite paikhia, paikhia ci vo. Na zuaupi na khuak tawh na ngaihsut hang mum keng, paikhia, paikhia ci vo. Ci le sa tawh i ngaihsutte cikmah hunah a om lian lo hi. Ei kha i tate hi hang, Kha Siangtho tawh hong neih Pasian tate hi ve. Tua hi cianga leitung ngaihsutna tawh ei pen a pai dingte hi lo. Ei pen thu-um mite tamzaw pen leitung ngaihsutna lulu, kha ngaihsutna lulu tawh pai hi cianga leitung mite nangawn kipha lo hi. A pualamah leitung ngaihsutna tawh a paite nangawn kipha lo mawk, bang hang? Seihna khuah ci Kawlten maw. Lungsim nih nei hi cia a om lian ngei lo hi hang. One way, ta lan mawk tawh i pai kul hi. Halleluiah. Pasian a bek tawh i pai kul hi. Tua hileh leitung makhel a kheng mang dih hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. A thumna ah a thak muhna i ngah nadingin a lui muhna lakhia dih hi hang. Na giate kia cin, na muhdan khek in na kici vo. I muhdan i khek kul hi. Mi khat i muh liantakte, hih pa hih nu mel in hong phin i cih khawng i muhdan ahi ve. Hong phin lopi a mel in. Ahi hang i muhdan in hong phin ahi ve mate. I lungkim loh ngel khat, i lungkim loh laitak ci ni ei. Hong kinuihsan bek le zong tua nuihna pen ei a ding hong phin hi mawk ahi ve. Amau kipak a nui ven. A tua le kua khial? A mute khial ahi ve. I muhna lui pen lakhia dih hi hang. Amen. Mi khat na muh takte a sia bekbek a ngah mu lo ding hi teh. Hih nu hih pa pen a gualzo thei, a lawhcing thei mi lo maw cia na mu photphot in. Tua pen Topa deihna hi aw. I Topa in nang le kei nget ciang zong, hih nu hih pa in kei sep bang lianin sem thei ding ciang muang ahi ve. En i sep het lo hang hong nak muan luai maw Topa in. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ei i muhna ciangciang pen bang hiam cih leh, min mawtaw khat a neih leh en mawtaw khat deih hi pai ve. Mi inn khat a neih leh en zong inn khat lei nuam hi pongmawk hi ve. Min zi a neih leh en zong deih pongmawk. Min pasal neih leh deih pongmawk. Mi neih khempeuh deih cih pen tua pen na muhna man lo ahi ve. Topa in kei bang hong deihsak hiam cih Muhna tawh i et takteh Topa in ah ei a ding a koih bang hiam cih kitel pan ahi ve. Mi bangbang in a om zongin nang pen lungmuang taka na om theih nading Topa muh dana na muh takteh na lungmuang pan ding ahi ve. Mi hau zuahzuah kei in, nang hau thei lo, mi a na muhmuh leh nang na lungkham ding. Ahi hang ka Topa hau hi ci-in om phiuphiau leh teh Topa ni khat ni teh nang a ding lampi lianpi honsak ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. USA tung masate, tung nunungte bang kilamdang hi a? 2001 a tung kai ve, Palangboihte 2000 kum hi lo hia? Ko neih inn sang hoih zaw na nei lai ve vua. Ko neih mawtawte sang hoih zaw na nei ve vua, no tung nunungte bang. Tua leh bang kilamdang hi a, masa le lui? Mi a neih nop le nei ven cin, mi a hauh nop le hauh ven, a pil nop le pil ven cin. Ahi zong Topa tawh nang na kilem phot kul. Siangtho nuntakna tawh nungta, Topa na sungah na na sepsak kul phot hi. Praise the Lord. Tua ciangin Topa muh danin mu thei pan ding teh. Topa muh danin na muh theihna nang pen a gualzo daupai pa hi teh. A daupai nu hi teh. Hallelujah. A lina ah gelna lui khempeuh phiat ding hi. En bel pum gelgel hi hang. I hih loh ding khawng zong gel hi ve. I sep loh ding khawng zong gel. Tua gelna pen hong gen ning ei. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, vanleng khawng lei in ah i gelna sungah, khualam khawngah hawl in, koi tak kitusak le hoih tam maw, Yangon tu ziau ding, Kawlpi tu phei ding, Tedim ah lah vanleng kuan om lo a, tua bang gelna khawng pen hun bei lel ahi ve. Cikmah ciang piang lo, tua bang neng nang kha maw, khawl lel ding hi teh tua bang gelna luite. Hallelujah. Kei bang nidang a vanleng deih in ah tun deih nawn lo kai ve. Vanleng khawng nei leng maw, vanleng genna i mawtaw nong oi sawp zawh lopi. A sum la om, a mawtaw la om, sawp nuam lo. A nin pia kihawl dangdang ahi a leh. A sung nin kei sik ta cim mang. Vacuum pang ni ci leng ki-ut tuan lo. Sil lian in vacuum leng bel i mawtaw engine bang zang kei le kilawm maw. A yang kihih nuam lo. Tua vanleng dia duapi kuan tansia bawl zo ding. Sum tampi bei lai ding. Tua sang a letmat lei in ututna tua tuang ni zaw hi ve. Hallelujah. Van mang pua lo ding in ah, tun bang kei bang nidang ciang mission te kiangah ka van teng koih kawikawi dia ci kai ve. Ka puan ding teng kai, ka zat ding khempeuh teng koih ding. Ka phone tawh ka passport bek tawh pai ding. Pai ding uh a teng tun tak cianga ka silh ding khempeuh huan om dia cia, silh ziau ding, hih ziau ding a vekpi a. Vanleng khawng ut ut a tuang ziau ding. A tawpna ka innkuan un tam lo kei leng hotel khawng om ziau ding na. An sai khawng an ne ziau ding lai ve. Leitung pen zawhthawh bawl mahmah ding. Hallelujah. Amen. Lopa tan kankan cih khawng kul sese lo. Tan kul lo a lup zilzial thei ve. Hallelujah. Amen. Na gei-ate kiangah hong thadahsak ka hiam na kici dih vo. Pawlkhat ten bel lopa tan het lo na hi ve vua na, na lopate sau thelthal in maw, sam hoih lo bang thelthal in na tan uh ciang zong thupu nuai suk gawp na hi ve vua. Limpha taka tan ding hanga, aw hihte ta Pasian thu mi ngelngel ka vengpa in khatvei ka sanggamte zah hiah, Pa Thangte, Pa Khupte zah inah kei pen a pastor dan a kipuah zelzal thei pawl hi lo kai ve. Amau bang zi pai leu pastor na kisa dan hi ve ei miten. Sia Thong Kim, Sia Thong Kim na ci zel dan uh hi ve. A kei cianga lah hong mu ngei lo uh e maw. A hiang ka vengpan bang khatvei bang ci hiam cih leh, koi a kikhawm na hiam hong ci e. Koi teng hiam na pawlpi uh ci. Hiah kei pawlpi ah kei pastor hing ka ci. I know, I know ci kei ve mah, thei luai ka ci kei ve man. Bang hang? Lopa ka met ciang ken mawk met lo. A kiu khawng hih sitset. Siangsak sitset. Hallelujah. Pasian mite pen hih sitset ding. Praise the Lord. Inn khawng tepkai nena cih bang zong. Kam sung khawng san zeizai ci. Sahdah khawng nam letlut cih dan hi lo, hih sitset ding. Hallelujah. Zu khawng kham niainuai cih bang don om thei lo ding hi hang. Hallelujah. Jesu nungzuite i cih maw, kuamah zukham a Jesu in a photphot khat zong om lo hi. Zizen mahmah uh teh, na nek uh ciang zong kidawm buang un a cih khat zong om lo ahi ve. En i zuih ciang bek a om pan ahi ve. Pastor te nangawn phot ding a om hel ahi ve mite. Lungdamna thu i cih khawng zong pen bang tawh kibang hiam cih leh, Pasian ki-ukna gam sung lut nading, kha gampi sung a kilut nading, lut theih nading tua pen sanna hi a, a hiang tua sungah zuih ding, sep ding, bawl ding tampi tak om ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, Kawlgam pan Malay i pai a, gam thumna tung nuamin thu ngen in ah, gam thumna i tun khit takteh gam nihna i om dan tawh kibang nawn lo hi. I thu le lakte khempeuh kan in ah kizui ta hi ve. A hiang tapidaw tampi tak pen gam nihna om lai bangah om nuam in ah, gam nihna om lai bangah om nuam bek tham lo a, gam thumna tun nading thu bekbek za nuam hi mawk ahi ve. Piangthak nading bek za nuam, piangthak khin napi in khantoh sawm ngiat lo tapidawte. Zomi sungah za ah 99 om ahi ve tua. Khantoh sawm ngiat lo. A tunna gamah khangto ning ci lo hi. Tua hanga Paul a hanhan tua hang hi. Aw, Topa hehpihna hangin upna tawh gupna kingah, tua bekbek tawh Malaysia vai bekbek tawh om lai mawk. USA gamah na nasep kei leh mi kiban lo hi. Khantoh kul hi. Tapidaw sungah khantoh kul hi. Tua hanga gam thumna tung khin gegu pen gam thumna tun nading bekbek tawh kimeng hi hang. A tung khin nai leh khangto in hi mawk hi. Stop sign ah a kiman tam mahmah hi hang. Kei zong khat veng kiman ngei hi. USA ka tun zawh kum 20 val ah stop sign ah khat vei ticket pia kha ka ve 150. Na mahmah hi ve tua pen. Khawl in pai ziau kha hi. Palik pan bang ci, na mawtaw pei kipei lai ci mawk hi ve. Khawl mah veng aw ka ci, na mawtaw pei kipei lai ci mawk. Ai na gal pana la, a sung pana la mu ngei lo hi ci mawk a pei. A gal pana mah mu hi mawk a cianga sel thei om nawn lo, na mawtaw pei kipei mah ci mawk a cianga. Mawtaw pei la ken mu kei veng in ci. Nu Cinte, sia sian pua tam hang e. Gam a thuak vive hi hang. Bang hang? I tunna gam i sikan kizui lo a, ahi hanga kisum ahi ve. I hauh theih lohna, i daupai theih lohna, i nopsak theih lohna pen bang? Pasian gam sunga om ahi thukhunte kizui nuam lo hi mawk ahi ve. Tua ka cihte, aw, i siapa a hau ahi maw, bang ci ahi maw? Na khauh lua in kha gam sungah, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kuakua a eng hi lo ing, nuam a sa lua ka nuntak sung. Tunin hih tang pai Dave le Alan te tawh khan sungah ka keu. Na nasep lai sang tua pen sum tawm zaw in te mawng ci e, pastor sep pen. A tawm zaw thang ken nuamsa zawng ci kai ve. Halleluiah. Amen. Ka tawp lai in ah, nasep ka tawp lai in manager pan bang ci hiam cih leh, tua ngalkhaw hang a kici maw, a gilo mahmah kici manager pan sam in ah, Kim, nang nasep hoih zaw mu na hiam ci. Yes, a ci pak kai ve, halleluiah. Tua leh pay rate bang ci hiam, hoih zaw mawng ci. Mangten bel tih ciang dong lo hi maw, ei mite leh bel bangzah lian ngah ni a kici te ta hi maw. Mangten ne bel a pay rate hoih zaw mawng ci. Yes, a ci pak kai ve. Ahi hang pianga zong kingah lo hi. Am kham vui ka hi ung ka nupa uh a. Sum 20 lai dal nih ka neih uh tawh hangsan mahmah a an sai tu ngam kai ve vua. Lupna tung zong nuamsa nawn lo, TV mai-a sualpek tunga, carpet tunga ka ding uh a, kikawi liuleu a lum kai ve vua. Sum ka hauh lai tua bang om ngei lo ahi ve. Sum nei piana na kilem kei uh leh mi pia mang vo, na neihsa khempeuh kilem ding hi uh ci ei. Halleluiah. Halleluiah. Hei, nuamsa mahmah ka nupa uh a, khua phawk mahmah lo, kuamah nuntakna kiphawk lo hi ve. Ahi hang tua pen kua hong ompih ei a, Topa hong ompih ei ve. Amen. Tua mah i muhnate khek ding hang a, Topa muh danin mite mu thei ding hang a, na khempeuh Topa et dan en ding hang. A lina, gelna. Ei gelna ciangciang tawh tangtung lo ding hang a, Topa gel danin i pai kul hi. Topa in nang pen ama adingin a nungta dingin Topa in hong deih hi. Amen. A ngana, nuntak. Amen. A ngana ci, i nuntak zia pen Leitung mi tawh kibang hiam? Pasian a tawh kibang hiam? Leitung tawh na kibat leh nang pen kua a na hiam? Pasian a tawh na kibat leh kua a na hiam? Nam nih bek om hi ci leitungah. Satan ta le Pasian ta nam nih bek om hi ci zen ei leitungah. Tua ahih manin i nuntak zia, i khuasak zia, i nuntakna tawh kua ta cih kilang ahih manin, tunin Topa ta dingin Topan thupha pia ta hen. Kha Siangtho in hong mapi makaih ngiat ta hen. A gukna ah kampauna ci. I kampaute zong i kidop kul hi. Kampau hi a gah kine aw. Mi thupha tampi pia leteh nang thupha tampi sang hi teh. Mite hoihna genkhia lecin nang tungah tua hoihna hong tung ding hi. Mite hoihna ka cih takteh Topan thupha pia a, Topa gentehna in ah, hiah siamah Zazate, Vaite, hih tengah huaihuaite, Topan thupha pia huaihuai bang nau nei. Siamah Zaza bang thupha pian Topan nau deih lo cia pia kik nawn lo ci khang maw. I muhdan, i kampau tawh kilangsak ding hi hang. Amen. Tutung bang pen, hih tukal bang pen Dalnoten mawtaw thak nei cianga, mawtaw thak nei man Topan thupha pia hi ci i muh theih ding. Tua mawtaw thak hang sum tam bei ngel ve, kha khat bang zai tam, ei lungkham kul pek mah lo hi. Amen. Amen. Na kampaute tuate pawl kidawm ding. Mi khat inn lei leh tam man si. Amau sum lut tua zai a, nang tawh kisai lo. Bante muanga piak ahi ciama mani lel. A dandana pai dih lel hi. Halleluiah. Amen. Amen. Kampau tuate a kidawm mahmah dih hiang. Mi khat in thupha a san takteh haza keng e na ci hang a kihaza hi aw i pau tawh. I lungsim pen i kam pan paikhia hi ve. Paikhiasak kei leteh tua i kampau i aw i gah pen kine kik lo ahi ve. Na lungsim vantung a gen ning ei. Vantungah thaman pawlkhatten leitungah kuamah hoih zo kei, i lungsim, lungsim hoih kuamah om lopi. Vantungah lungsim hoih lo nateh na thaman ngah lo ding ci bang om lo. Vantungah sep thaman bek a kisang ahi. Na lungsim ah om hang a hoih lo hih kei po leteh Topa lungdam ahi ve. Amen nakpi in ci vo. Na lungsim ah a hoih lo na gel hang semkhia kei leteh Topa lungdam ahi ve. Tua pen Topa minthang ahi ve. Lungsim ah om a i sep takteh tua pen ahi ve Pasian min a daisak. Vantungah thaman i san takteh i sep bek a kithaman sang ahi aw. Tua ahih manin ah a hoih lo pau lo dih hiang. Halleluiah. Na gei-ate kiang kampau kidawm in ci vo. A sagihna gamtatna. Hih gamtatna pen nidang a i pianthak ma a, Pasian i theih ma a i gamtat khempeuhte nusia dih hiang. Amen. Amen. Halleluiah. Nu le paten zong tate i pianthak ma heh a i sat danin i pianthak khit teh i tate kisat thei nawn lo hi. I sat le zong a sat dan kha a ni tuam nang khan ngom ta ding hi. Bang hang i pianthak teh i tate zong piangthak dih ta hi. A piangthak citciat kisatsat cih bang om thei lo hi. Thu tawh kihilh dih hiang. Halleluiah. Halleluiah. Papite zong khut tum zang lo dih hiang innkuanpihte kiangah. Nupite zong na kam uh na dawm ding hi uh teh. No pen brengkan dana taisuak thei no ciang na kam uh zong tawmcik khat na dawm ding hi uh teh. Na kam un papite i thatang teng salsal lai ciang leng phei kha hi. A kitum bakbak pen mu ngei kai ciam aw ei mi nupa. Tua dan pen i muh takteh en nuam kisa lo e. Ka pa in ah ka neu lai un bang ci hiam cih leh, zi na neuh takteh na zite khong uh ah na khut lum ngah kha ken maw, kizongsang hi ci e. Khatvei tum khin leteh a nihna bia baih luai ta dan ahi ve. A thumna khawng mah nui hiuhiau a kitum thei ta dan ahi ve. Heh kul nawn lo. Tua ciang na khempeuh gamtatna tawh i lak kul hi innkuanpihte kiangah. I u i nau sanggamte lawm le gualte kiang i gamtat dan tawh i lak kul. Bang hang? I sungah Jesu nungta ci buak hi ven. Jesu tua bangin hi phangphang ning maw cih ngaihsut khat zong i neih kul zen hi. Halleluiah. Amen. Topan gamtat hoih din thupha hong pia ta hen. Na gei-ate kiangah gamtat hoih in na kici vo. A tawpna bang en nuam pak hiam cih leh, Zekhe i cihcih, Zacchaeus maw, Zekhe. Luka a lian 19 a neu 1 pan en ni ei. Luka a lian 19 a neu 1 pan hong simsuk ning inah, na bangci ngaihsut hiam? Luka a lian 19 a neu 1. Jericho khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zacchaeus a kici siahdong upa khat a om a, na om a, amah mihau khat ahi hi. Amah hin Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi hangin amah mitun tom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah matai a, Jesu a muh theih nading a tot nading lampi gei-a theithek kung tungah a na kai hi. Jesu in tua mun a tun ciangin khuadak to in ama kiangah, Zekhe kiangah, "Zekhe aw, manlangin hong kumsuk in, na innah tuzan kong tam ding hi," a ci hi. Tua ahih manin Zacchaeus zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmahin a innah Jesu a tungsak hi. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, mimawhpa innah a giak dingin Jesu a pai hi, a ci uh hi. Tua ciangin Zacchaeus dingin Topa kiangah, "Topa aw, ka neihsa a kim khat a lang mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tu-in hih innkuan in gupna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi. Bang hang hiam cihleh a mangthangte a zong ding le a honkhia a gum dingin mihing tapa a hong pai ahi hi." Khatna, Zekhe pen mihau hi. A tun a tom zenzen hang, siahdong cih pen tax collector hi ve maw? A khawn a ngente kumpi nasem, mihau mahmah khat hi ci. A nihna, tua mihau mahmah pa nangawn in zong Jesu mu nuam hi mawk hi. Tunin nang le ken i muh nop ding thupi zaw lai hi. Bangmah nei khia peuhmah lo hi hang. Mission nasepna ding kong gen dumde mahmah lo hi uh teh. Ahi zong um ing, den ciang so ding hi uh teh. Halleluiah. Amen. Nui hiuhiau kei ve ua, nui baba ve ua. Amen. No, cil zat tu ciang na nui tua pen maw? A thumna, aman mu nuam ahih manin Jesu in na inn hong tung ning ci maw? A muh kha bek hi kei ve aw. Jesu na muh nop leh nang kiang hong tung ding Jesu hi. Na innkuan sungah hong ompih ding Jesu hi. A lina, Jesu inn sungah om tungin, a tung ahih manin Zekhia lungsim kikhel hi mawk hi. Tunin Jesu na lunggulh takpi leh Jesu na lungsim sungah om ding a, Jesu na lungsim sungah na innkuan sungah om leh na nuntakna kilamdang ding hi. A ngei bang lo ding hi. A thak nuntakna tung ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. A ngana, a nuntakna kilamdang, a thak nuntakna om ta ahih manin hong dingto in, ka neihsa mizawngte a lang ka lakhia ding a, ka hawmsak ding hi ci mawk hi. Piakkhiat nopna Pasian lungsim hong nei ta hi. Amen. A gukna ah, Jesu in tua lungsim a muh takteh hih inn sungah gupna tung hi ci mawk hi ve. Pasian ta taktak hi e ci ahi ve. Bang hang? Pasian zia le tongdanin nungta hi e ci ahi ve. Nidangin tua bang lungsim nei lo hi. Jesu a inn ah a tun takteh a lungsim panin a neihsate a lang mizawngte hawmsak ding, mi a khemkhak leh a zah li ka pia kik ding ci mawk hi. Mi khem ci lo ahi aw. Pawlkhatte in mi khem a gen ahi, khem lo ahi. Ka khemkhak zenzen a ka theih kik leh a zah li ka pia ding ci mawk hi. Tua ciangin Jesu hong dingto in, hih innkuan in gupna ngah ei, tua bek hi kei ei, Abraham suante hi ci hi. Lai Siangtho sungah Paul in Jesu Honpa Gumpa sanga Kha Siangtho tawh ciaptehna na ngah leh nang pen Abraham suan khat hi teh ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Abraham suan i hih leh Abraham in Pasian le vantungmi nih mi thum hong pai pen na dawntuah liang kua hiam cih thei loin gan go in a lim pen pia in, a khe silhsakin tui pia in, thu dongin, tote aw, bang ka hih ding hiam ci. Abraham suante pen kiniamkhiat hi Pasian mai-ah. Halleluiah. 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 A sagihna, tua bang mite gum dingin ka hong pai hi. Tua bang ngiat ding mite pen gum dingin hong pai hing ci mawk hi Topa. En mawh neite bek a gum ni sak lei lo. Tua dan lungsim a neite mawh neite, mawh nei khempeuh tua bang lungsim nei lo hi. Tua bang lungsim neite Topa in a gum dia kong pai hi ci mawk hi. Topa gupna hong tung ta hen. Topa hotkhiatna hong tung ta hen. Topa in tukumin na lamdang na innkuan sung sem hen la, tu kha mahmah in a thak nuntakna tawh hong tonpih ngiat ta hen. Vanglian Pasian hong ompih ta hen. ZKS inn sung tun mah bang Topa no inn sung tung ta hen. ZKS kilamdan mah bang Topa in kilamdangsak ta hen. ZKS bang tektekin Topa tung kamciam a pia zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le lungdam a ngei vekpi in dingto ni la. Ki-apna nei ni maw taw. Topa nekkhawm ah lut nuam manin ah, Topa ka lungsim hong siangthosak in. Topa aw, ka nuntakna, ka ngaihsutnate hong siangthosak in. Ngaihsutna thak hong guan in. Geelna thak hong pia in. Ngimna thak hong pia in.